السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للناس ديال الثانية من السلك الإعدادي الثانوي الإعدادي، يعني هذه السنة إن شاء الله كما مولفة دائما بالنسبة للسنة الأولى الماكسيمات، يعني حتى السنة الثانية درت الماكسيمات دوزيام سي وهذه السنة ضفت عليها الإتنسيل. هادشي إلا كان إقبال ديال الإتنسيل مات يعني. والدروس غادي ندير دروس نفسها، والتمارين هنا غادي نديروا بعض التمارين بالنسبة للماكسي، وإلا كان إقبال غادي ندير حتى الإتنسيل ان شاء الله تعالى. اذا اول درس هو لي نومبر راسيونيل. مي قبل ما نديروا لي نومبر راسيونيل غندير اون بيتيت ريفيزيون على لي نومبر ديسيمو. اذا على بركه الله، يعني قلت قبل على اننا غادي نديروا واحد بيتيت ريفيزيون على لي نومبر اللي تنعرفوا على ان لي نومبر اللي هما ديسيمو الا كانوا بوزيتيف بجوج غادي نديروا واحد هنا او، هنا 1، هنا 2، هنا 3، هنا 0، هنا او اي 3 4. alors الجهه الاخرى عندنا -1 -2 -3 et -4. alors هاد المستقيم المدرج درنا فيه اعداد اللي هي دي نومبر ديسيمو، وفيها اللي هي بوزيتيف اي سو كي سون نيجاتيف. الوغ الى عملنا الطابلو غادي نلقاو لي زابسيس ديال النقط. مثلا غادي ندير هنا او اي باغ اكزومبل ا بي سي دي. الى شفنا لي زابسيس تلقاو دي زابسيس بوزيتيف اي دي زابسيس نيجاتيف. الوغ فهاد لا لين اللي هي غرادويي اللي خدمناها شنو بان لينا هنا لي زابسيس بوزيتيف وهنا لي زابسيس نيجاتيف. الوغ الا كانت مثلا لابسيس ديال ا اي ومثلا غادي نضيف او، لابسيس ديال ا اي او سون بوزيتيف، شنو كتعني لينا؟ على ان او هي لو بوين الاكبر فيهم هو او. علاش؟ لان راه هي بعيده بزاف على الزيرو، على الاو. on dit que si quel que soit des points ou bien des nombres a et b sont positifs, alors le plus grand entre eux est celui qui est le plus loin de 0. يعني 4 راه اكبر من 1. اذا تنقولوا que les nombres relatifs غنديروا هنا soit a et b petit b, deux nombres relatifs alors il est quand a et b بوزيتيف، الا كانوا بجوج بوزيتيف يعني محصورين بين صفر و كما تنقولوا حتى ما لا نهايه. الوغ اشنو يعني لو بلو غران؟ الوغ لو بلو غران يعني الكبير فيهم اي celui qui est le plus loin du zéro. يعني البعيد على الصفر، يعني البعيد على اعلى الصفر. اذا قلنا على ان اذا كانوا هادو بوزيتيف alors que le plus grand هو celui le plus grand et celui qui est le plus loin. يعني اللي بعيد بحال او عندها 4 وهي الكبيره، يعني حيت هي اللي بعيده هي اللي بعيده على او. اذا غادي نشوف العكس الا كانوا نيجاتيف بجوج. الوغ غادي نديرو ثاني سي ا et b sont négatifs يعني سالبين، يعني اش alors que لاحظوا مثلا دي موان 3 و بي موان 1 alors que le plus grand يعني الكبير فيهم شكون؟ le plus grand entre eux et celui
qui est le plus proche, le plus proche du zéro. Le plus proche du zéro. يعني الكبير فيهم يعني ناقص واحد راه كبر من ناقص 3، ناقص واحد كبر من ناقص مليون، ناقص واحد كبر من ناقص مليار. إذن le plus grand est celui qui est le plus proche de zéro. إذن هذه درتها كتقديم لي نومبر راسيونيل. دابا غادي نمروا لي زاكتيفيتي ديال لاباج 11 بالنسبه للماكسيمات ونقادوها ان شاء الله. لان تلقاو التلاميذ مشاكل او لا المتعلم تلقى المشكل فين. مثلا كتقول امتى كيكون لو نومبر ديسيمال او بيان امتى تيكون لو نومبر نون ديسيمال، يعني امتى ما تيكونش ديسيمال امتى كيكون ديسيمال. اللي غادي نعرفوا على ان لو نومبر امتى كيكون ديسيمال إلا درنا القسمة ديال داك العدد، أو مثلا واحد أ على بي وعطاتنا واحد العدد اللي هو مضبوط. ماشي مثلا عطيو مثال 1.5. إلا مثلا أ على بي عطاتنا واحد العدد اللي هو 1.555 لا منتهى، يعني تنقولوا هذا راه ماشي ديسيمال. هذه انتبهوا ليها مزيان، لأن الأغلبية ملي كيتطرح عليهم هذا السؤال هذا في امتحانات راه ما تيعرفوش يجاوبوا. اذا هذه انتبهوا ليها بزاف. هذه من جهه. اذا غادي ندوزو لاكتيفيتي 1. اذا الا درنا 100 على 6 شحال كتعطينا؟ غنديروا القسمه 10 على 6 وحده كتبقى 4. 40 على 6 شحال كتعطينا؟ كتبقى 6. 6 في 6 36 كتبقى 4. غنزيدو صفر دونك الفاصله. 40 على 6 6 دونك دائما كتبقى 4 6 0 4 6. يعني هذه ما منتهياش، يعني هذه نهائيا واش غنبقاو غاديين مع 6 6. يعني 100 على 6 كتساوي 1.666 ما منتهياش، هذه غير منتهيه. اشنو تنقولوا على ان 100 على 8 كما حطوا لنا هنا 100 على 8 est un nombre décimal، يعني décimal. Et le nombre 100 sur 6 n'est pas un nombre décimal. دابا فهمتوا شنو هو الفرق بين décimal et non décimal. Alors le nombre sur 6 est appelé nombre rationnel. هذا c'est un nombre rationnel. سمعوني مزيان، rationnel. 100 على 6 اللي عطاتني 1.666 غير منتهيه، c'est un nombre rationnel. rationnel عقلوا ليها مزيان، un nombre rationnel. alors في نظركم السؤال اللي عطاونا quel type de boîte convient au marque et justifie ta réponse. شنو في نظركم؟ هي 8 les boîtes de 1 à les boîtes de 8. Pourquoi? Parce que le 100 sur 8 nous a donné un nombre décimal. يعني عطاتنا واحد العدد اللي حنا عارفينه محدود. Alors dans ce cas, combien de boîtes doit-il acheter? Combien de boîtes? 100 sur 8 est égal à 12,5. Alors il doit acheter 13 boîtes. علاش خاصنا 13؟ حيت 12 كاينه وعندنا فاصله 5، يعني النص غيديروا في لا 13e. pardon. alors la 13e boîte، la 13e 13 هي اللي بغا يحط فيها النص، يعني 8 غادي تكون عامره وغادي يبقاو 4 اخرين غادي نديروهم في النص ديال الاخرى. alors activité 2. alors pour l'activité 2 on considère la droite graduée
D muni d'un repère OI tel que OI est égal à 6 cm, voilà la figure, voilà, OI. Alors, donnez les abscisses de A, B, C et D et E. Alors, on a l'abscisse de A, l'abscisse de B, l'abscisse de C et l'abscisse de E. Alors, A, l'abscisse d'Yala Yeshal. Donc, A, maintenant, la droite, OI, tel que OI est égal à 6 cm. يعني هاد OI فيها 6 cm. OI, pardon. OI, on a 6 cm. Alors, l'abscisse de A, on a ici 6. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alors, ici, c'est 4. Alors, l'abscisse de A, c'est 4. L'abscisse de B, c'est 7, 8, 9. E, c'est 9. E, c'est 9. 10, donc 6. B, 7, 8, 9, 10, 11, 12. بالنسبة ل C, عندها 12. Alors, c'est 12. هادو هما les abscisses. Là, هادي A. Alors, donnez les abscisses des points C' et E', symétriques respectivement des points C et E par rapport à O. Les symétriques dialogues. Alors, B, alors maintenant, C' et C'. On a C عندها 12, donc il y en a moins 12. حيت عندنا la symétrie. O, عندنا la symétrie كتحافظين على المسافة. Alors que OC est égal à OC', donc 12. Alors, بالنسبة ل E', donc E عندنا 9, donc moins 9. هادو هما les abscisses ديال A, B, C, E et C', E'. Alors, غادي نمروا la deuxième question. Alors, la deuxième question, c'est placer le point A', le symétrique du point A par rapport à O. Alors, pardon, la droite est A. Alors, O, I. On en a 1, 2, 3, 4, 5, on en a 6. Donc, 4 c'est A. On a 7, 8, هنا c'est B, 8, voilà B, et هادي, donc 8, 9, ici B, 7, 8, 9, donc E, alors 9, 10, 11, 12, c'est C. Alors, بالنسبة ل A', donc moins 1, moins 1, moins 2, moins 3, moins 4. هذه هي A'. Alors, quel est le signe de l'abscisse du point A'B? Le signe, le signe de l'abscisse de A' est négatif. علاش l'abscisse est négatif؟ لان هنا A positif, donc l'abscisse ديالو او la symétrie ديالو راه غادي يكون négatif. الا كان هذا positif, donc هادو راه تيكون négatif. اذا عندنا moins de tiers est appelé nombre rationnel négatif. Alors, nombre rationnel négatif. هذا هو activité 2. دابا غادي نمروا l'activité 3. Alors, activité 3. Donc, comparaison de deux nombres rationnels négatifs. Alors, on considère sur la droite graduée D, muni d'un repère OI tel que OI est égal à 3 cm. Alors, OI est 3 cm. OI est 3 cm. Les points A, B, C, E, F, A et F d'abscisse respectivement 2 tiers, 5 demi, moins 2 tiers, moins 5 demi et moins 5 sur 3. Alors, alors, recopie et complétez les phrases suivantes par l'une des expressions plus proches ou bien de ou plus loin de. Alors, moins 2 sur 3, voilà, moins 2 sur 3. Et, moins 2 sur 3,
est plus proche. Et plus proche. Et plus proche. غنديرو فيها هذه plus proche que de 0 que moins 5 que moins 5 sur 3. Moins 2 sur 3 est plus proche que moins 5 sur 3 sur 2. Alors moins 5 sur 2 est de 0 que moins 5 sur 3. Ah, il y a moins 5 sur 3. Ah, il y a moins 5 sur 2. Alors moins 5 sur 2 est plus loin. Est plus loin de 0 que moins 5 sur 3. Voilà. On a moins 2 tiers, on a moins 5 sur 3. Alors, pour comparer deux nombres rationnels négatifs, le plus grand est celui qui est le plus proche de 0. Alors, activité 2, comparer les deux nombres moins 2 tiers et moins 5 sur 2. Moins 2 tiers et moins 5 sur 2. Alors, Baina, moins 2 tiers, Kabar, moins 5 sur 2. Parce qu'il est le plus proche à 0. Alors, B, comparer les deux nombres 5 sur 2 et 2 tiers. 5 sur 2 et 2 tiers. Alors, 5 sur 2 est plus grande. Ya al-akbar. 5 sur 2 et ya al-akbar. Alors, question C, que peut-on remarquer? Qu'est-ce qu'on peut remarquer? Le plus grand ou bien le plus proche le 0 بالنسبة لي négatif هو le plus grand والعكس le plus grand هو le plus loin du 0. Alors حتى لهنا انني درت الصفحه رقم 11 بالنسبه للمانيوال ديال الماكسي مات بالنسبه للدوزيام سي. اذا ما تبخلوش عليا بلي لايك وبالبارطاج ديال القناه مع الاصدقاء ديالكم وشكرا لكم.